lions, 30 alligators, 40 pigs, 50 donkeys, and 50. Let's know the summary of this poem. This poem teaches the name of various animals and numbers in a poetic manner. Let's know basic word and their meanings from this poem. Kitten, baby cat. Butterfly, a colorful insect. Rat, a rodent. Fat, thick. Fish, a water animal. Sad, unhappy. Seal, a sea animal. Eels, snake like fish. Nervous, fearful. Lizard, All right. One little kitten. Okay, one little kitten, two big cats, three baby butterflies, four big rats, five fat fishes, fat seals, seven silly seagulls, eight happy eels, nine nervous lizards, 10 brave bees, 11 smelly elephants, 12 fat fleas, 13 alligators, 14 whales, 15 donkeys with 15 tails. Animals strong minka e moi ma yan kan zir ani mo. Chuan eng animals ming aron tilan ka kan enang katuyam katuyam katungin katuyam oh animals si strong ming ka aron tilang ani tiro pakata chuan kitten chu zo te nau te chuan zo te pui chuan butterflies rats fishes seals seagulls eels lizards bees elephants fleas alligators whales donkeys hak ang ho kha animals ming arot tilan te tu ni mo chuan zo te mizo tungin ka kai ton zo te eng pelep sazu sanga mo seagulls tim mizo tungin ka shelo eels hi chu ngarul kan tiang deu hi ni mo nai te khwai sai chuan enge ni ole te whales te sabeng tung te ka ani mo chuan chuan hey an noaya new word ka cat repeat after me cat fat rat rat sad sad
Ten. 10. Okay. All right. Spell again. All of you read again from the beginning. Let's all read together. CAT. FAZ. RAD. SAD. TEN. Tuan, tuai minglet. A fat cat saw a rat. A fat cat saw a rat. Read again. A fat cat saw a rat. Oh, headline. Creatures. Creatures. Till no more. Ransa katena. Example 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Creatures. Có thiếu nung ngân nung chỉ sang sang at poi ma arnit. Siya ka enge le ang siya video. All right. All right. Ka-underline how hin mo tayem? Yes. Oh. Ka-ang ang song. There are 15 types of creatures. Hey. Kan nung sang ming som pangaka hepoy mahanin siya kanit. In mo tayem? In mo tayem? Ka-underline ka? Oh. Ano ay ka? Oh. An ming no ay kan thai ve vek lo le he ka underline again creature so ming zong in zia ka oi ma mi ka you underline it with your pencil yan underline yan vek lo le no ay ka thai ve vek lo le pencil chen ka to na underline lo vin in underline em Peki kana underline em Peki kana underline em underline dấu từ em all right there are 15 creatures there are 15 creatures in this poem okay are the seals happy seals Seals how to hey to yet all should mean how to one can share seals are happy at that seals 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 are lim low seals are happy sad yes the seals are sad no the seals are not happy they are sad okay and where do the fish live fish yang ancient where do the fish live where do the fish live fish yang anom okay
poem mà hian thil nung chi sang sang kha aron ziak ta ni chuan heng ang ho zing a hian hey animals ming chi sang sang a lo in ziak ta heng zing a hian enge in mu to atak tak in mu to zong enge in mu to le Bees, butterfly. Butterfly. All right. There are many in the poem. Which ones have you seen? Hey, there are many pictures in this poem. Which one have you seen? Okay. Hey, have you? All right. Bees. Hey, assignment. Assignment. Laula ka soy nga sa rule. Eta yan. Poem yan. Hey, creatures ming ti sang sang aron siak ka a inti tu chu ka soy don. Munta win nga sa raw. Hetla ya ran sa ti sang sang ming aron zia hi atak tak in mu to zong ka in lau zia kang in em elephant in mu to tuan elephant cats more butterflies more lizard bees ite more kat donkeys kak in mu to zong ka in lau zia kang in em an ming in lau zia don em Yes, miss. All right. Page 33. Page 33. Can you rule? Page 33. Look at the pictures of the animals given below and underline them in the poem, then trace the letters. Hey, animals shrunk ka. Oh, kasoy ngay ta rule. In ngay ta em. Yes, miss. Yes, Oh, animals shrunk lem ka aron ziak ta ni mo. Chuan, i-headline poem na china poem zira animals ming aron zia lan ho zong ka. In trace sang in shatia mem kitten ka mem ka kitten ti ka mem ka poem kan. Yes. Hey, ke hi in trace nga butterfly o mem ka butterfly minga o mem. Yes, yes. B ka in trace le nga cat get asiak lang em ka. Yes, yes. Oh, ani le red asiak lang em. Yes, miss. Fish. Seal. Seagull to amlo. Eel asiak lang lizard, elephant, bee, alligator, whale, donkey. Poema an ming lang ho zong ka an ming hey chui ze tu ra om kain muem ka in lang Facebook ka page 33 ka oh page 33 poema eng animal sound ming lâu lắng zong ka in to the dead ka in trace ze lang in the tia mem hey oh hey kitten na om ta hey ke yan i poema an ming om ve ho zong ka an ming la kan in trace ze lang okay all right hey mark putu dang assignment dang ka pele don page 35 page 35 le rule
Page 35 in KOM? Yes, miss. Oh, page 35 ka? Say the word aloud. Them with the pictures by drawing lines. Chuan hey, eta hian lem si sang alo om ta a. Chuan achunga khan ming an vek kani. Chuan BAG bag. BAG bag twin shevek tiru. Chuan BAG bag le. Oh hey. Hey, BAG bag ka alimin zongang tianin thai zomang in mutayam. In mutayam. Oh, chuan TIN tin bizau trong chuan chin eng TIN tin không nghe hey hết ta thì kan an ming le alem ka in thai som zelang in se thia men Yes, miss. an ming le alem ka in thai som zelang chuan an ti teule HEN hen to eng tin nge hen to R pui HEN hen to R pui khoi lai nge HEN hen na om HEN hen PEN pen khoi lai nge pen in mu em pen lem athule alem ka thai zom zel tur TF step to tui her hona ka tui her hona step lemin mu em EXEX ting tingel na ka this is X AXX Chuan ANTN to enge ANTN ka enge phang bir le ma em phang bir le min mu em zong ro Yes. FOX fox sihal fox CAP gap lukum COT got to kumtina Miss, I have all right okay Chuan hey he and lerule fill in the blanks from the words given above hey anh nghe tiếng đã khá tu hay hi in lâu ti ang tu na chuan lâu la ti lâu tu hay hi an wai mi ka fill in the blanks from the words given above hey het ta hian headline tu mi ang mek thau hi nya ta hian in lâu da khadang mani in ti chinang in sham number 1 look at B dash G tu anh nghe tiếng B dash G nghe tiếng căn tảng cả yan nghe căn tảng yang kan hemi hi ni lang man email me lang anu te zo mya lo tur mani in ti chinang hey enro achunga khan om vek hey headline a yellow box a khan nang mani in ti ang Chuan hebi hi thai som tur nya online class home attend be thei lo te kan om bi na tu wang chuan kal record ta tu wang kan hei hi page 35 activity zong zong kha vek lo ni chuan page 33 ka ti bok tu la nia chuan headline poem animal ming chi sang sang aron zia lan zinga kan mu to zong atak taka kan mu to zong kha zia chua bok tur
tunge ani le elephant muto zong ban paru elephant muto zong ban han te wa tak takin elephant muto zong ani le donkey muto zong donkey muto zong una kan play lang One little cat, two big cats, three baby butterflies, four big rats, five fat fishes, six sad seeds, seven secrets. There was lessons, 10 babies, 20 elephants, 12 falcons, 30 alligators, 40 pigs, 50 donkeys, 15 intra thayem Yes, miss. Yes, voi kan ka play le don ngai tharu in sa ve thiam tu ni one little kid, big cats, three baby butterflies, four big rats, five fat fishes, six sardines, seven silly seagulls, eight happy birds, nine Noah's lessons, 10 reindeers, 11 elephants, 12 falcons, 30 alligators, 40 pigs, 50 donkeys, 50 Chuan all right page 33 35 page 33 and 35 in lau ti tu kha lau ti le vek tur in lau zia ka nge chuan hey eta hi animals hi a picture enge headline mi ang ho ming kha pi la tur hey ito kang all right chuan ani le donkey buto zong donkey muto em sabeng tung kha tak takin ani le rat sa zubin muto em rat ani le butterfly ani le lizard ina kana local veginem lizard ka ina local veginem ani le bees ani mo very good ani le quiet to em ani le fish sa kain mo ba em chuan ani le seagulls te quails te alligators te tu kan la pulau mai thei mizoram a chuan a ve lawa chuan i ransa te ka duat tur ania ti ru ani em ransa ka duat tur ti puta lau tur mo chuan nakina next class thon tu dang kan sir le anga chuan kang ang au ti lau ti le thlapang chuan ti tur kan ti thalo kha chu mark in pudon lawani pai mark pu za to kan ron post back to ka mo
chu wang chuan that de win in lo tianga chuan lo chiar tam ro in chiang em hey hey kheta rang sa in ho chuan apoi mo ho oi ma changa in lo thai bel tur ka silang cheu hey em đâu le hey Hemin poem hi en la Hemin poem hi kêu le ve ruin kêu em hey hi kêu ru le thai bia bor hey Hemin thai bia lang hi hey em hey thai bia ze lang fat fat thai bia ru le fat fat khan an nói lệ chia khan sad ka thai bia le ru le sad chuan silly silly happy anh nói lệ chưa happy thai bia lệ tour chuan nervous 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 brave brave smelly khang hậu khá anh đây là thầy bé về lâu không mi về cái mà nó chỉ nào ăn cái này nấu là bà ôi lê thôi em thấy kêu em thấy kêu của em all right hey ôi em mà khá 1 2 3 4 5 atlar nga na ka FAT fat em yes miss SAD sad kasoy le don SAD sad don SILLY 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 HAPPY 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 NERVOUS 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 brave SMELLY smelly khang ang kami te hau ka an spelling ka yang next class word meaning ka peng te u
awan meaning next class kakashila cheu spelling kha in lo to kan du talk to piang pai na tang chan bye bye Thank you.